lahja teadmine. Esimeseks tuli Katrin. Esimene, Katrin, Rebecca Johansson ja Ossi. Anname auhinnalised teilasile ja lastele. Anname auhinnad ja Katarina Vaanile ja Concordiale. Teiseks tuli Mariana Kultsaar ja Priidik. Karistuspukse 24. Ja esimese koha said Maria Retse Ronaldo karistuspukse 16. Esimest kaks lukepärast siia ka. No, lukku, et see tegemata. Jah, tehke nüüd ära.